Sevgili seyirciler, Beyaz Futbol'da yeniden birlikteyiz. Bugün önemli dosyalarımız var. İlerleyen dakikalarda Emanuel Emenike'ye kulak vereceğiz. Sadece Beyaz TV Spor Servisi Emenike ile röportaj yaptı ve Fenerbahçe Spartak Moskova karşılaşmasından bir gece önce Nijeryalı oyuncu Beyaz TV'ye özel açıklamalar yaptı. Aynı zamanda eski Profesyonel Futbol Disiplin Kurulu üyesi Yusuf Rea Alp de Beyaz TV'ye konuştu ve özellikle şike iddiaları ile ilgili ve Türkiye Futbol Federasyonu'nun kurullarının verdiği kararlarla ilgili Yusuf Rea Alp'in Beyaz Futbol'a önemli açıklamaları olacak. İlerleyen dakikalarda tabii ki Beşiktaş'taki Almeida sorununu da masaya yatıracağız. Hocam reklamdan önce bir 10 saniye istemiştiniz. Önemli bir iddiaya Şimdi aklıma geldi. Aslında aklımda ne toparlayayım dedim reklamda. Bakın beyler. Diyelim ki Galatasaray savunma bloğunu kurdu. Ne güzel, şimdi size bir savunma bloğu okuyacağım. Sağ bek, Eboe. Var mı itirazı olan? Yok hocam. Yok. Dani. Göbekte Dani. Yok. Yanında Yaya Toure. Solda da Balta. Kola Toure. Solda da Balta. 19 Ocak gününden 10 gün önce gel diyecek. Afrika Kupası başlıyor. Ta 10 Şubat'a kadar devam eden bir kupa bu. Eboe, Dani ve Toure yok. Bu riske bir Galatasaray Amrabat idarecisi. da yok hocam. Efendim? Amrabat da yok. Amrabat'ta Fas'tan dolayı yok. Evet. Hayır, ben defans bloğundan bahsediyorum. Bu yapılacak iş midir? Galatasaray takımı çilek arayacağına önce bu hesapları yapsın, bu bir. İki, Galatasaray borsaya kote bir şirkettir. Galatasaray'ın şimdi artık mali yatırımları, harcadığı para bol bulamaç statüsüne gelmiştir. 3 gün kala Avrupa'da stoper ve sol bek aldın mı 3 liralık oyuncuyu 13 liraya alırsın. Sana çakar Elinoğlu. Yavur acımaz. Yabancı acımaz. Para dünyası. Kapıda çakar. 3 liralık malı 2 katını alırsın. 5 katını alırsın. Galatasaray'ın parası bu kadar Avrupa. Ben bu filmi daha önce Sayın Faruk Süren zamanında görmüştüm. Paralar bol bulamaç. Bülent Akınlara 8-10 milyon dolarların verildiği Galatasaray'ı hatırlıyorum. Galatasaray ne hallere geldi rahmetli Özhan abi zamanında. Hak etmedi, hak edilmeyen paralar. Hak eder. Galatasaray kulübü har vurup harman savurulamaz, borsaya kote bir şirkettir. Vatandaşın da parası vardır. Ben yanlış yapıyorlar, doğru yapıyorlar, soyuyorlar, soymuyorlar diye bir terbiyesinin içine girmem. Ama bu paralar dengeli harcanmalıdır. Öyle 3 gün kala kafama esti. Neydi o sizin genç çocuk? Fatih Terim'in yardımcısı. Şükrü neyse, Şükrü atlıyor İngiltere'de. Görüşürüz 3 gün var. Beyler 72 saatte sen Premier Lig şampiyonu Manchester City'nin stoperini alıyorsun. Premier Lig'den Fulham'dan da sol bek Norveçli milli oyuncu İtalya deneyimi olan Rize'yi alıyorsun. Bunlar önemli oyuncu. Bir dakika beyler, o kadar kolay değil. Ortada ne var ya? Türk futbolunda bu kadar bol bulamaçlar harcanıyor paralar. Sana ne diyemezler? Senin paran mı diyemezler? Halkın parası. Kotesin sen. Kote. Borsaya kotesi hisse senetleri var. Şimdi bakın ya, masaya vurma zamanı gelmişti. Hocam, şimdiye kadar okey dedik. Hocam, Amrabat solda atıl kapasite yatıyor. 7-8 milyon euro. Bakın beyler, Amrabat'ı PSV Eindhoven'dan. PSV Eindhoven Galatasaray'dan daha küçük takım değil. PSV Eindhoven en az Galatasaray'dır. Hocam yükselişi Türkiye'nin Galatasaray yapabilir. geçmiş en önemli menajeri Süleyman Hurma Kayseri'yi onu 1 milyon euroya aldı. Ne geçti aradan da 8 ayda bunu hocam, 8 milyon euroya Galatasaray'a sattılar ve oynamayabilir. Emenike hocam çok kısa bir araya gireyim mi? Hocam çok kısa araya gireyim. Hocanın söylediklerine son derece katılıyorum sonuna kadar. Ama bunlar var ya, batmak için bir şey geçerli. Şampiyonlar Ligi'nde devam edemezsen ve Türkiye Ligi'nde şampiyon olamazsan. Peki Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nde devam edeceğinin garantisi mi var? Futbolda garanti mi var kardeşim? Hocam ne biliyor musun? Eğer Şampiyonlar Ligi'nden geç, oradaki belli. 20 milyon şimdi aldın. Yani o da Haziran'da alacaksın bir daha. Yani o Galatasaray Fenerbahçe'nin parasını 6 ay sonra Ama alacaksın. sonuç olarak alacaksın. Ama 6 ay sonra. Fark etmez. Neyse yani. Ama en önemli Türkiye Ligi. Geçen sene Galatasaray Türkiye Ligi'nde 70 trilyon para aldı. 70 trilyon. Yaklaşık 30 milyon euro. Yani Türkiye Ligi'ni kazandığı için. Eğer biliyorsun her maçta 1 trilyon alıyorsun. 800 milyar. Şimdi burada Galatasaray senin söylediğin nasıl geçerli biliyor musun hocam? Eğer Galatasaray bu sene şampiyon olamazsa bu yapmış olduğu yatırımların hepsi boşa çıkar. Peki bir dakika işte ya. Beşiktaş şampiyon niye olmak için baktı? hakemlerin yardımına ihtiyaç yok. Bir hafta meydanı boş bıraktık. Hayda artık bir dakika ya. Kalkıyorum gidiyorum. Beyler ben bile Vahap Beyaz Ahmet Çakar şarkısını söylemek geldi Ben de söylemek istiyorum. Bir şey söyleyeceğim. Bitiriyorum. Hocam bir dakika dur. Hocam burada söylemek istediğini biliyorsun. Senin söylediğin aynısını Beşiktaş yaptı. Risk aldı. Kumar oynadı.
Aldı oyuncuları, aldı Portekiz, Quaresma'lar, Guti'ler, Fernand hepsini aldı, Almeida'ları. Ne oldu? 2 sene şampiyon olamadı, battı. Bugün Galatasaray'ın borcu 600 trilyona yakın. Yani 600 işte para olarak baktığın zaman yine çok yaşa Rasim. Baktığın zaman Galatasaray'ın, Beşiktaş'ın da aynı şekilde. Ama Galatasaray şampiyon olamazsa batar. Bak bu sene eğer şampiyon olamazsa batar. Sinancığım şampiyonluğun garantisi var mı? Hayır, Dünyada batar. var mı? Hocam Galatasaray büyük bir kumar oynuyor. Hocam yapma Ama ben hocam ya. şampiyon olmam garanti. 70 milyon euro, ben 70 kumar. milyar da buradan al. 70 trilyon Hocam da buradan tam alacağım devlet dersen. memuru gibi davranıyorsun. Bakın beyler. Hocam bu Vahap Beyaz, Ahmet Çakar şarkısı değil hocam ya. Beyler saat 4'te memlekete giriş yaptım. 4'te. 20 saattir uyumuyorum. Bavulumu şuraya koydum. Dedim ki bana kaseti getirin, kaseti. Hocam yapma. Hangi kaseti? Beşiktaş, Galatasaray. Erkut burada ben var mıyım? Getirdim. Dakika 80 küsür. O Burak, şu bu. Bir baktım. İçimden ilk söyleyeceğim şarkı Vahap Beyaz, Ahmet Çakar şarkısı oldu. Bak başrol oyuncusu ben olmama rağmen. Beyler oradan hatalı penaltıyla kazan. Bu akşam penaltın verilmesin. Orada penaltı böyle gidersen zaten 3 tane böyle galibiyet oldu mu 9 puan yazar. 9 puan da şampiyonluk demektir. Yapmayın bunu beyler. Rasim Ozan Kütahya. Benim bu demek hakkım var ya, ben eski bir hakemim ya. Görüyorum her şeyi ya. Rasim Ne demek Ozan ya Kütahya. hakem penaltı verecek ya? Ahmet Çakır'ın Sen ver elini yanlış aldı. ver. Yardımcı vermesin. Yardımcı kim oluyor ya? Kasıtlı mı bunlar? Ya bak kasıt demek provokasyon yapma. Burayı siyasi programdaki o beyefendi Ümit Bey'i tahrik ettiğin gibi beni tahrik et. Hocam beni tahrik ettin. Yüzyıl tarafına geçtin yani. Beyefendi bir adam, aksini mi söylüyorsun? İşte ben de severim. Ben severim. Ümit'in fikirlerinde aynıyım demiyorum. Beyefendi bir adam olduğunun aksini söylüyorum. Beyefendi, ben değil mi beyefendi? Sen de beyefendi. Haza evladımızsın. Zaten hocam. beyefendi olmasan burada işin de senin. Hocam sen de Evet. Sana beyefendi isim mi dedim? Hocam, bir dakika. Hocam Ama şu Rasim var. bir cevap versin bakalım. Ya hocam. veremedik ya. Hadi Bak Rasim. burada Sinan Engin de demin söyledik. Bak sakin konuşuyorum. Bağırmıyorum. Çünkü demin öfkelendim. Bu sene Ahmet Çakar, o arkadaşlar bunu yazarsa sevinirim. Galatasaray'ı doğrama misyonunu edinmiştir. Niye Bu böyle bir sezon anlatıyorsun ki çünkü hocam? geçen sene Fenerbahçe öyle vurdu ki onun o objektif yorumcu. Geçen sene sanki Galatasaray'la Ahmet Çakar lafı biliyorsun. Ömer Çavuşoğlu da burada geldi, korkunç bir Galatasaraylıdır. Bu laflar edildi. Ahmet Çakar'a karşı yapılan psikolojik savaş başarıldı. Dedi ki geçen sene Fenerbahçe'ye çok yüklendim. Bu sene Galatasaray'ı Yani sen benim psikolojik savaşlardan bak bir şey söyleyeyim mi? Hocam, Türkiye'de üstelik- psikolojik savaştan en az etkilenecek adamların başında ben gelirim. Hocam, olabilir bir şey ama söyleyeyim. var mı? Peki, Ben Rasim, yemişim psikolojik kesin savaşı nedir? ya. Ahmet Hoca Bana nerede yalan psikolojik savaş söylüyor? yapan Vahap Beyaz, Ahmet Çakar şarkısı niye aklına geldi? Hoca niye yanlış söylüyor? Yani niye yanlış? Söyle. Galatasaray'ın yatırımı ile ilgili söyledikleri tamamen böyle komünist bir mantıktan çıkıyor. Ya diyor ki efendim ya garantisi var. Hayat hiçbir şey garantisi yok. Hiç bize yatırım yapmasın. Hiçbir şey alınmaz. O zaman Galatasaray Türkiye'de dış borçların hepsini öderse bugün fakirleşir. Tamam mı? Bunlar yapılır. Sinan Engin söyledi. Eğer karşılığı alacaksan. Ya Alman için Rasim de ne yapman zaman lazım. ayağını yorganına göre uzatmanın ne zaman tanımı komünizm oldu Ayağını ya? yorganına Ya göre gözünü uzat seveyim bak, lafı. provokasyon sen Hayır, bana ayağını komünizm diyemezsin yorganına göre ya. uzat lafı kapitalizmin doğasına aykırıdır. Yapacaksın ama akıllı yatırım. Bak yaparsa batarsın. Ayağını Tabii. yorganına göre İflas uzatacaksın edersin. dünyanın en güzel lafıdır. Hayır Ayağını hocam. yorganına göre uzatmasa Hocam, ayak dışarıda yapma kalır. hocam Ayak ya. dışarıda Hayır kalırsa hocam, ayağını yorganına- mesane iltihabı geçirirsin yavrum. yatırım Sistit yap- olursun. Sistit. Yapma hocam ya, yatırım yapacaksın. Neyi yapacağım? Büyük düşünüyorsan Evet. kredi alacaksın, yatırım yapacaksın. Galatasaray'ın büyük Doğru düşündüğü zamanları yapacaksın. gördük. 300'lük Hayır. oldular. Hayır. UEFA şampiyon olup da O berbat 400 şey. milyon. Ya bak bana bir dünyada bir takım söyle ya ki. Hocam berbat transferler yapıldı. Cebellezin yapıldı belki senin tabirinle. Bu transferlerin Ama dört değil. dörtlük olduğunu nereden biliyorsun? Hayır, bu nereden sene biliyorsun? Galatasaray Kolatura'yı ya da onun gibi bir iki oyuncu alabilirse, bu bir artı şu Peki var. bir örnek vereyim. Bak Rasim bir Ozan örnek Kütahya'ya. vereyim. Bir, Tamam. bu sene bu Sinan Engin çok güzel söyledi. Şampiyon olursan zaten çok ciddi para gelecek. Artı ben geçen hafta Şu anda açıkladım. farkındasın değil mi? Galatasaray camiasında çok ciddi anlamda zehir zerk ettiğini. Nasıl zehir ediyor Vallahi hocam? zehir zerk Yapma ya ediyorsun. Galatasaray Yavaş camiası. yavaş arseniyi veriyorsun. Yavaş Hayır, yavaş. hayır. Kademeli Galatasaray- kademeli. Bakın Ha. ben 2000'li yıllarda Hırsızlık senin bu olmasın, söyle sen o yolsuzluk zamanlar olmasın. sen o zamanlar medyada değildin. 2000'li yıllarda şöyle derlerdi. Galatasaray UEFA şampiyon olmuş. Harca. Yap yatırımını büyü. Dedik ki yapmayın. Açıkta kalacak popo. Yapmayın.
Bunu Hocam- yapmayın dedik. Hocam, o da Bülent yanlış. Akınlar'a 8 milyon dolar Hocam o verildi. yanlış analiz. Bülent Akın'a. Doğru. Beşiktaş zamanında da söylediniz hocam. Bak bunu söyledim. Ya ben Bunları de o söyledim, zaman gördük. hak verdim. Hocam Peki bak. şöyle bir soru sorabilir miyim Sinan Engin? Bir şey soracağım. Evet. Tamam. Ya Şampiyonlar ben Ligi konuşamadım Tamam, ya. soru, soru soruyorum. Sevgili Rasim Ozan. Rasim'e bak. Sana soru Rasim, sorayım ki sen şöyle. de- Sinan Engin Şöyle bir soru gitmedi. sorayım. Devamlı bekliyorum ben. Rasim'in soru şu. Evet, Bir Sinan tane Engin güzel şu sorunun söyledi. cevabını bekliyorum. Sinan Engin güzel söyledi. Sinan Engin dedi ki yapamazsan batarsın. Doğru. Galatasaray 2001 yılında yatırım yapma. Türkiye ekonomisi batarken sen 8 milyon euro Bülent Akın'a veremezsin. Bugünse para akıyor. Akıyor Türkiye'ye. Türkiye'nin durumu iyi. Yunanistan battı. İspanya kötü. İtalya battı. Bunlar durumdayken Galatasaray yatırım yapacak. Alacak. Peki Ve- 31 yaşındaki oyuncuya mı yatırım Ya yapacak? yapmak zorunda ol bak o hata. Heh. Orada Ahmet Çakar'a helal olsun derim. Utanmasan buradan kalkarım öperim. Sorum şu. Dediğim şu. Bugüne geç kalınmamalıydı. Çok sevdiğim Fatih Hocam ben de eleştiriyorum. Fatih Hocam ne olursa olsun o hücum bloğundaki o kadro derinliği. Bakın şimdi kim oynayacak diyoruz. Umut diyoruz. Bak Umut'un o sen başarısında yine yanlış konuşuyorsun. Burak'la rekabet var. O çok sevdiğin, bizim de çok Savunmada sevdiğimiz, kadro Türkiye'nin derinliği gelmiş olmalı. geçmiş en büyük hocası Fatih Terim. Rahmetli Özcan Canaydın zamanında. O hata yaptı 15-20 orada. tane. Şu anda isimleri belki mezar Doğru. taşlarında. O doğru, yazıyor. o doğru. Uzak Bu doğru Doğu'da, Uzak söylüyorsun. Doğu diyorum. Güney Amerika'dan Hristiyan şöyle 20 Hristiyan tane geldi ya. adam aldı. Denemeyi onu aldı git. Bunun Bir tek oraya maliyeti. çıktı hocam. Tabii. Rahmetli Özcan Gabriel Tavaş Canaydın geldi. bana Gabriel özel Tavaş. sohbet dedi ki Ahmet denemeyi alma onu aldık bunu yaptık maliyet 20 milyon dolar dedi. Burada da Fatih Terim zaten o zamanki hatalarından ders aldığı için 2 senedir Galatasaray'ın bütçesini koruyor gibi ama bıçak kemiğe dayandı. Beyler fazla Hocam açıldınız. bir şey söyleyeceğim. Asla Bak, yine açılmaz. söylüyorum. Sana ne diyemezler bana. Bakın bir müsaade edin, Bu ikiniz de- halkın kulübüdür, kotadır, Hocam, borsa takımıdır. 10-15 dakikadır dinliyorum ikiniz de aynı şekilde. Bakın. Buyurun Hocanın da farlı aklı, senin de aynı şekilde söylüyorsun. Şimdi yatırım yaparsın, karşılığını alamazsan batarsın. Bu risktir. Ama Galatasaray'da baktığın zaman şu an gelen bir şey var Galatasaray'da. Ne var? Galatasaray'da şimdi bir tribün, müthiş bir geliri var. 43.500 seyirci var. Aynen. Bakın, 43.500 seyirci. Müthiş bir türbin geliri var. Galatasaray'ın transferlerine baktığın zaman 5 seneye yayıyorsun bu rakamları. Şimdi Galatasaray bugün bir Fenerbahçe gibi değil. Ünal Aysel sonra çok akıllı bir finansçıdır. 250 evet. Bölüyorum. Kusura bakma. 250 Fenerbahçe'ye baktığın zaman Galatasaray'ın falan yarısından biraz daha aşağıda borcu var. Ama Galatasaray'ın şu an çok borcu. Galatasaray risk alıyor. Galatasaray başkanı Gelecek. günü kurtarmaya, seneyi kurtarmaya. Geçen sene öyle bir kadro kurdu. Seneyi kurtarmaya. Bugün baktığın zaman Galatasaray'ın geliri var ama Galatasaray'ın sıkıntıya sokacak hiçbir şey yok. Neden yok? Galatasaray şampiyon olursa bütün bu transferlerin hepsinden Tabii. artıya geçer. Aynen. Onun için hocam ama bir de bakıyorsun bu halka arzı boyutu var. Devamlı halka arz yapılıyor boşuna. Ben ekonomik diyorum ki konu. ya bu Galatasaray'da ben daha önce Galatasaray'da futbolcularla da konuşuyordum. İçeride parası olmayanlar mesela Adnan Polat döneminde mesela. Adnan Polat'a baktığın zaman uçak kaldıracak, ben ne kaldıracak para yoktu. İnanılmazdı. Romanya'da 3. sınıf oyuncular alındı. Niye ne değişti? Galatasaray ne yapılıyormuş? Meğersem halka arz Peki bir yapılıyormuş. soralım o zaman. Galatasaray'daki Sonra kombinesi, son kombine de durumu bir muhteşem. öğrenelim. Evet. İsmailer yeniden attığımızda Beyaz TV Spor Servisi danışmanı olarak yeni görevine başladı İsmailer. Tekrar hayırlı olsun dileklerimizi ileterek Galatasaray yönetiminde hafta içerisinde bir istifa yaşanmıştı. Mete Başol istifa etti Galatasaray yönetiminden. Acaba bu sessiz sedasız istifanın nedenleri nelerdi? İsmailer bu konuyla ilgili de herhalde söyleyecekleriniz var. İyi akşamlar tekrar. İyi akşamlar. Gerçekten Galatasaray'da Ahmet Hocam'ın dediği gibi tehlike çanları çalıyor. Yani geçmişten bu zamana kadar istikrarlı bir tablo çizen sarı kırmızılı ekibin özellikle Şampiyonlar Ligi öncesi böyle bir kimin yönetim içindeki kaosun yapacağı yankılar gerçekten merak konusu. Daha önce de Sayın Başkanımız Ünal Aysel inanılmaz projeler getirmişti. Fakat ikinci başkan Ali Üste yakınlığıyla bilinen Mete Başo bu projeler karşısında fikrini beyan etti. Fakat yönetim açısından, kulübün menfaatleri açısından da Başkan Ünal Aysel tarafından reddedildi. Hatta Mete Başo adeta yönetim kurulundan kovulma aşamasına kadar geldi. Bu nedenle tabii kulübün çok paraya ihtiyacı var. Mali bir düzeltme adına bu yola başvurmak gerek. Daha önce 2 kez sermaye arttırımına gidilmişti. Fakat tabii mali yapıyı düzeltme adına böylesi kararlar alınması şarttı.
Bu nedenle Galatasaray Kulübü Başkanı hesap kitap bilen adam. Yani Sayın Rasim Ozan da bilir, Ahmet Hocam da bilir, Sinan Engin de bilir. Bu nedenle inceleyip sık dokumak gerekti. Ve Mete Başol'un kulübü SPK'ya daha doğrusu ispiyon etmesi çok yanlış kaçar diyorum. Şikayet etmesi gerçekten önemli bir olay. Bu nedenle de Ünal Aysal